Pipa transfer HDPE diameter 500 milimeter di Jalan Pemurus Luar, tepatnya basubarangan lawan Puskesmas Kertak Hanyar, mengalami kebocoran, akibatnya penyaluran banyu barasih ke pelanggan mengalami gangguan. Namun tim perbaikan dari perusahaan banyu minum Bandarmasih bertindak cepat untuk menindaklanjuti kebocoran pipa tersebut. Pipa transfer HDPE diameter 500 milimeter di Jalan Pemurus Luar, tepatnya basubarangan lawan Puskesmas Kertak Hanyar, mengalami kebocoran. Akibatnya penyaluran banyu barasih ke pelanggan mengalami gangguan. Namun tim perbaikan dari perusahaan banyu minum Bandarmasih bertindak cepat untuk menindaklanjuti kebocoran pipa tersebut. Perbaikan pun direncanakan memakan waktu selawas 2 hari, yaitu mulai Senin 21 Juli sekitar pukul 21.00 WITA hingga Selasa 22 Juli pukul 07.00 WITA. Supervisor Humas Murjani memadahkan, perbaikan pipa nang dilakukan selawas ini mengakibatkan pompa terhenti sekitar 10 jam. Pekerjaan perbaikan ini pun akan berdampak penurunan distribusi banyu hingga mati total pada wilayah Banjarmasin Selatan, nang meliputi Jalan Gerilya, Jalan Basirih, Jalan Mantuil, Jalan Tatah Pemangkih, Jalan Tatah Belayung, Jalan Tatah Bangkal, Jalan Gubernur Soebardjo, Jalan Kuin Kacil, Pulau Bromo, Gunung Meranti, Beruntung Jaya, Arjuna, Sadewa, Krisna, Nakula, Pemurus Dalam, Tembikar Kanan, Tembikar Kiri, Banjar Indah Permai, Ramin, Sintuk, Kayu Kuku, wan sekitarnya. Wilayah Banjarmasin Barat nang turut terdampak meliputi Jalan Basirih, Jalan Trisakti, Jalan Purnasakti, Jalan Banjur, wan sekitarnya. Adapun pemulihan distribusi banyu ke pelanggan di wilayah terdampak akan berlangsung secara bertahap. Murjani menambahkan, bagi pelanggan nang memerlukan banyu barasih dapat menghubungi call center di 0522 325254 atau WhatsApp center di 0815 15146. Murjani menyatakan permohonan maaf atas ketidaknyamanan yang ditimbulkan dari perbaikan pipa transfer HDPE diameter 500 milimeter ini.